Rhwng mis Mawrth a Mehefin 2023, bym yn ymgynghori ar y cynnig llawn o gymwysterau 14 i 16 fydd ar gael i ddysgwyr yng Nghymru o 2027. Wnaethon gyhoeddi'r penderfyniadau ar y 18 o Ionawr 2024. Denodd yr ymgynghoriad ar gyfer y cymwysterau newydd hyn ystod eang o safbwyntiau gyda dros 500 o randdeiliaid gan gynnwys dysgwyr, rieni, athrawon, cyrff dyfarnu a cholegau yn ymateb. Mae'r cyflwyniad yma yn rhoi gwybodaeth am y penderfyniadau rydym wedi i'w gwneud ar ein cynnig i gyflwyno amrywiaeth o gymwysterau ar lefel mynediad a lefel 1. Rydym yn diwygio cymwysterau ar gyfer dysgwyr 14-16 oed yng Nghymru i helpu i wireddu 4 diben y cwricwlwm i Gymru. Rydym am adlewyrchu egwyddorion cynnydd y cwricwlwm a galluogi dilyniant i ddysgu ôl 16. Rydym am annog profiadau addysgu a dysgu cadarnhaol gan adlewyrchu amrywiaeth dysgwyr a'r byd rydym yn byw ynddo. Rydym am wneud y defnydd gorau o dechnoleg ddigidol a chynnig dewis cwbl-ddwyieithog i ddysgwyr. Mae gwybodaeth fanwl ar gael yn ein hadroddiad penderfyniadau sydd ar gael ar ein gwefan. Yn ein hymgynghoriad, gwnaethom gynnig amrywiaeth o gymwysterau ar lefel mynediad a lefel 1 i helpu i gyflawni ein nod o gael cynnig cynhwysol, cydlynol i bob dysgwr. Gofynom am farn ar y pynciau ac am farn ar gael cymwysterau sylfaen annibynnol mewn iechyd a lles, crefydd, gwerthoedd amwyseg a Saesneg neu Gymraeg fel iaith ychwanegol. Rydym wedi penderfynu cyflwyno cymwysterau sylfaen i alluogi dysgwyr i ddatblygu'r sgiliau, y wybodaeth a'r hyder sydd ei angen i gymryd y camau nesaf tuag at ddysgu ôl 16. Bydd ystod o gymwysterau lefel mynediad a lefel 1 yn ategu'r cymwysterau tystysgrif alwedigaethol addysg uwch a TGAU gan ganiatáu i ddysgwyr wneud cynnydd ar y lefel sy'n addas ar eu cyfer nhw. Bydd cymwysterau sylfaen ym maes TGAU ar gael mewn pynciau traddodiadol, tra bydd y rai ym maes y tystysgrif alwedigaethol addysg uwch yn ymwneud â phynciau sy'n gysylltiedig â gwaith. Rydym wedi penderfynu hefyd i archwilio opsiynau ar gyfer un neu fwy o gymwysterau sylfaen yn y Gymraeg mwyn galluogi dysgwyr i wneud y cynnydd gorau posibl ar hyd continuum y Gymraeg. Mae'r ddelwedd hon yn cynnwys y gyfres lawn o gymwysterau cenedlaethol 14-16 gwneud i Gymru newydd. Yma, gallwch weld y cyfres sgiliau sy'n cynnwys y prosiect personol a'r cymwysterau sgiliau ar gyfer bywyd a sgiliau ar gyfer gwaith ar yr ochr dde gyda TGAU, y tystysgrif alwedigaethol addysg uwch a'r cymwysterau sylfaen ar y chwith. Fel y gwelwch o'r llinell amser a ddangosir yma, rydym wedi cyhoeddi ein hadroddiad penderfyniadau ac rydym bellach ar gam datblygu ein meini prawf cymeradwyo ar gyfer y sgiliau a'r cymwysterau prosiect personol. Bydd y cyrff dyfarnu yn datblygu'r cymwysterau a bydd y manylefau'n cael eu cyhoeddi ym mis Medi 2026 gyda'r cymwysterau yn cael eu dysgu o Medi 2027. Edrychwn ymlaen at y daith ac mae croeso i chi gysylltu am fwy o wybodaeth. Diolch.